Mes mâles n'ont plus de poids. Les étiquettes sont des lueurs courant sur une mare. Sera-ce assez que tout pour cette contrée où mène, bien après sa mise au rebut, la diligence de nuit, tout en cristal noir, le long des meules, tournant de caille. Château qui tremble, et j'en jure, que vient de poser devant moi un éclair. Lieu frustré de tout ce qui pourrait le rendre habitable. Je ne vois qu'étroits couloirs enchevêtrés, escalier à vis. Seulement, en haut de la tour de guet, éclate l'air taillé en rose, bannit superstitieusement la place primitive d'une brassée de jonc pour s'étendre. L'architecte fou de ce qui restait d'espace libre semble avoir rêvé un garage pour 1000 tables rondes. À chacune d'elles sont présumés souper au caviar, au champagne. Avec moi, des bustes de cire, plus beaux les uns que les autres, mais parmi eux, méconnaissable, s'est glissé un buste vivant. Buste, car il n'y a qu'une nappe à reflets changeants pour toutes les tables. Assez lacunaire pour emprisonner la taille de toutes ces femmes fausses et vraies. Tout ce qui est ou manque d'être au-dessous de la nappe se dérobe dans la musique. Oracle attendu de la navette d'un soulier, plus brillant qu'un poisson jeté dans l'herbe, ou d'un mollet qui fait un bouquet des lampes de mineur, ou du genou qui lance un volant dans mon cœur, ou d'une bouche qui penche à verser son parfum, ou d'une main d'abord, un peu en marge, à l'instant même où il apparaît qu'elle n'évite pas un rapport d'elle avec ma main au ménisque. Au-delà de tous les présents, permis et défendus, à dos d'éléphant, ces piliers qui s'amincissent jusqu'au fil de soie dans les grottes, ménisque, adorable rideau de tangence, car la vie n'est plus qu'une aigrette qui boit. Et dis-toi qu'aussi bien, je ne te verrai plus.